C'est un jardin extraordinaire. C'est un jardin extraordinaire. Il y a des canards qui parlent anglais. Pour le jardin des plantes, on sort à Austerlitz. Vous hésitez encore? Je vous donne un indice. Direction le muséum de l'histoire naturelle pour une chouette balade, une balade bien belle. Promenade historique, mais aussi poétique. Commençons par l'histoire si toutefois elle vous tente. On vient de passer la grille, celle du jardin des plantes. Voici monsieur Lamarck, très grand naturaliste, transformiste notoire mais aussi scientifique. De ce jardin royal en fit un muséum, identifia les plantes et les beaux géraniums. Mais c'est Guy de la Brosse, médecin de Louis XIII, lui, il inaugura belle consécration ce beau jardin royal qui, ne vous en déplaise, devint jardin des plantes à la Révolution. Vous le trouverez tout au bout dans la grande galerie, celle de l'Évolution, non loin des Canaries. En continuant à droite, c'est la ménagerie. Bernardin de Saint-Pierre la créa sans souci. Du château de Versailles, les animaux partirent. Tigres et ours et girafes Austerlitz rejoignirent. La commune arrivant avec la famine, les bêtes furent toutes mangées, et l'histoire se termine. Adieu, grands animaux, aujourd'hui à Vincennes, place aux petites espèces, aux plus beaux spécimens. Au jardin, on y trouve oiseaux, singes et reptiles, mais on y trouve aussi des poètes francophiles. Laissons donc la parole, place à Victor Hugo, qui parle de ce jardin avec de jolis mots. Je voudrais du soleil vert, des dentelles et des théières, des photos de bord de mer, dans mon jardin d'hiver. Notre Victor Hugo, dans l'art d'être grand-père, nous livra 9 poèmes, méconnus mais superbes. D'inoubliables trésors, petits chefs-d'œuvre en herbe, quelques extraits choisis que j'y ai découverts. Victor Hugo, le poème du Jardin des Plantes 1 à Jeanne. Le comte de Buffon fut bonhomme, il créa ce jardin imité d'Évandre et de Réa. Les enfants ont des yeux si profonds que parfois ils cherchent vaguement la vision des bois. Et Buffon, paternel, c'est ainsi qu'il rachète sa phrase sur laquelle a traîné sa manchette. J'approuve ce Buffon. Les enfants pur visage regardent l'invisible et songent, et les sages tâchent toujours de plaire à quelqu'un de rêveur. L'été dans ce jardin montre de la ferveur. C'est un Éden où juin rayonne, où les fleurs luisent, où l'ours bougonne, et Jeanne et Georges m'y conduisent. Je contemple au milieu des arbres de Buffon le bison trop bourru, le babouin trop bouffon, des bosses, des laideurs, des formes peu choisies, et j'apprends à passer à Dieu ses fantaisies. Il a d'affreux vautours qui nous tombent des nues et nous imposent un tas d'inventions cornues. Il blesse le bon sens, il choque la raison, il nous raille, il nous fait avaler la couleuvre. Au moment où, content, examinant son œuvre, rendant pleine justice à tant de qualités, nous admirons l'œil d'or des tigres tachetés.
Victor Hugo, le poème du Jardin des plantes à Georges. Mon doux Georges, viens voir une ménagerie quelconque, chez Buffon, au cirque, n'importe où, sans sortir de Lutèce, allons en Assyrie. Et sans quitter Paris, partons pour Tombouctou. Voir de près l'oiseau fauve et le frisson des ailes, c'est charmant, nous aurons sous de très sûrs abris le spectacle des loups, des jaguars, des gazelles et l'éblouissement divin des colibris. Sortons du bruit humain, viens au jardin des plantes. Penchons-nous à travers l'ombre où nous étouffons, sur les douleurs d'en bas, vaguement appelantes, et sur les pas confus des inconnus profonds. L'animal, c'est de l'ombre errant dans les ténèbres. On ne sait s'il écoute, on ne sait s'il entend. Il a des cris hagards, il a des yeux funèbres. Une affirmation sublime en sort pourtant. C'était un petit jardin qui sentait bon le métropolitain, qui sentait bon le bassin parisien. C'était un petit jardin avec une table et une chaise de jardin.